seconds. Lawen papagayam nga ayat na dumdumngay at timanen ti programa mi ti suro ti Biblia kaya ti pawat mi man ti eleksyon ni Brother Kevin Presty mabayan kin ni Brother Dario iti pudno nga binangon na po yung Jesucristo nga iglesia ti naidumduma iglesia nga binangon na kapsat. Brother Dario. Well, nambang Rabi, good evening to everybody, to our listeners and viewers. Ti aging dingay iti stasyon tayo KNDI 1270 AM iti Waipahu Hawaii, Waipahu Honolulu Hawaii. Kablawan tayo ti agbibuya kada tayo at talig iti nailistak sigurado nga doon pa iti sumarsaruno. I would like to greet happy watching to the following Brother Rodel Garcia ni Lani, Lailani Pugat. Dahil kita pagayam tayo, gayam tayo nga reporter iti may isang istasyon ti radyo iti Siyudad Tilawan. So, ano yung baga pa nagdingdingig mo, pa nagbibuyam Lani, hope to see you soon. Doa kayo ni Majid Tunak, iti Kalihi, iti Hawaii. Ini Princess Mika Dagio, iya Bacarra. Hey, sister ko, brother. Yeah. Thank you for watching. Yeah, Continue. Ni Susana Cadiz, ni Mirna Asuncion, Mali Asuncion, ni kitay kabagyan tayo di California. Ni Brother Melvin Castleberry from Texas. Get well soon, Brother Melvin. I know you are not feeling well, so I hope you'll be better soon in God's grace and God's help. And Sister Ursula Ventura Maluga from the Philippines. Bibuya ka na tayo. Hindi ka tayo lutig kayo Orlando Estavillo, Jesursuna, iti Lucas Norte. Kaya kasama tayo mesang kadwa tayo iti. Empleyado iti Lucas Norte Provincial Jail ni Eddie Akuba. Kaya ni Brother Edgar Crupos. Nga dita nga manarimaan nga nagbiyahe kin ni Brother Rudy Rivera para iti trabaho iti Cagayan iti syudad iti Pilipinas. So happy viewing kada kayo amin iti nakabsat kaya nagitisan ko pa nga binaganan. Alawan ti iglesia nga binangon niya po ting Jesucristo. Iti topiko iti dito nga Rabi ay itinmi nga papagayam kastuloy timulan nga naisuro itinapan nga lawas, itinapan nga Disyembre, hantayo nga masurutan nga eksakto ni Diakon ni Brother Kevin Presley, panagkunak kadanto ti sa bali akong daway, nga panagtakamat tayo kadagiti pagilasinan, di iglesia nga binangon niya puting Jesucristo. Ngayon, ti nasanto na surat, ti pakaawat na, ay itinakabsat, nga da, iti binangon niya puting Jesucristo, nga iglesia, dito saan nga malibag gapo iti panagkuna ni Apo Isus iti Matthew 16:18 kapsat nga idumar dito nga makita tayo pudno nga iti iglesia binagon niya puting Jesucristo anya ti kunana iti kapasit ti Santo na surat ket Castillo babasa kapsat ket siya kunakmet ken ka asika Pedro ka ket iti dayto ya batu bangunek tu ti iglesia ket dagiti ruangan ti Hades sandan to ngagbalaygi ken kuana naisusuro min kata kayo iti nagagabsat nga ti iglesia ng karina puting Jesucristo ket naibangon iti Aramid Kapitulo 2 iti si Bubukal Kapitulo 2 no sa tinno nga naikasaba ti Ebanghelyo ni puting Jesucristo iti una agundaway dito ikitap no matungpal di bilin ni puting Jesucristo nga par nakaikasaba ti Ebanghelyo. Dito iti kapuna nga iti panangitungpal dagiti adalan iti deta nga bilin na adda iti 3,000 nga namati nga dito iti nangrugyan ti iglesia nga isuro ti Biblia ti iglesia nga mabasa tayo iti warungatulan. Kita mo kadi ayatin mi nga papagayam kapsat nga Edmar kapsat nga Melvin nga dito yung iglesia
naisuro, wano, hindi nga naitultuloy nga naisuro kung nakita, hindi dyan ebanghelyo. At hindi inbili ni Apo Jesus dito yung panakikasabat ebanghelyo. Iti kana kunana di Marcos 16, 15, 16, tapos nanti kastagat mamuntayo, nga may sa dito nga bili nga masapol nga may patungpal, ay tinagapsa. Ano ti mabasa tayo, dito nga paset. When ibiling apsat, ti 16, ti Marcos ako na natoy, ket ti mamati, ket ti mabaw, ti sana. Di 15. Ti 15. Ket kinunana ka nakwara in kay iti so amin na lobong, ket ti kasabayo, ti ebanghelyo, iti so amin na parswa. Ket ti mamati, ket ti mabaw, ti saran, may sabakan to. Ket ti saan mamati, madusaan to. Dito yung bilin, kalpasan nga na ikasaba, ejay Jerusalem, isu nga nakapataudan, ejay iglesia nga mabasa ti parukatulan, nga ikasababot ka dagiti na dumadumang lugar. Iti Judea, Samaria, ken dagiti mabasa ti parukatulan, nga ikasaba ejay Galacia, Corinto, Pilipos, Efeso, na dumapay. Ita tayo tinmi nga papagayam. Ti saludsod, iti kati, na kasaba. Ti subit lang iso nga ebanghelyo, kadagiti na dumaduma nga lugar, pinataod na kadi, iti may dumang iglesia. Saan? Iso lang iso dayjay naibilin. Bueno, gusto. Nabangon. Kasapulan nga gapu ta DJ naibilin nga may kasaba. Kiti sumot lang ay suti na kasaba iti sa bali nga lugar. Ti patauden na ay tinakakabsat. Ti resulta isumot lang ay iso nga klase ti iglesia. Aya, isumot lang ay iso nga klase ti iglesia. Ito ta. Gapu ta kurang ti oras ta kabsat nga. Dagiti denominasyon ka dagiti yung aldaw. At teko ng kapsat nga ebitot tay, nagtaod tinakatadok nga denominasyon. So kasano nga ilasin tayo, di iglesia nga binangon niya po ito yung Kristo. At dalite panagkunada, panagkutar da libro de Juan, kapitulo 15, ayaten B, nga papagayam. Iti kapitulo 15, iti versikulo 5. 5. Ibasa kapsat. Siyak ti obas, da kayo digiti santak. Tiag ngayon kanya ket siyak ken kuana. Daytoy tiag bongay ti adu. Tano awanak, awan ti mabalin yung aramiden. 5 ti 15, ti Juan. Anya ko na siya, ti obas, sino di siyak, ni Apo Isus na dyan. Da kayo, dagiti santak. Dito iti takder, dagiti adutata nga grupo ti pamati. Ngay suta ka no, may sada ka dagiti santak. Ngay nasawin, nga nang bangon niya po yung Kristo iti iglesia, kiti suda mo't dagiti sanga. May bilang damot nga naikamang nga pudno, nga punti ubas. Kaya nasawin, pudno mo't dagiti nga iglesia. Ure penuhan nga isude jay binangon niya puti ng Kristo. Ibilang da dagiti bagida nga santak. Ibilang ti bagida nga kamong ti iglesia niya puti nga Kristo. Dito tinagabsak napintas nga ikan tayo itinanalay nga panakailalawan. Tapnon sabi ka di ta malawlawagan ti tunggal may sa kada tayo. Ayatin bi nga papagayam, ayatin bi nga kakabsat. At naman dati, kaya't ko nga basahin ta, kapsak nga di mara. O kagam dyan libro ti Santiago. Tanda iti kaya't ko nga ipakaawat kaligitayan ta, ayatin ta kadumdungay. Ijay libro ti Santiago. Iti kapitulo 3. Ijay versikulo 10. Kin versikulo, hinggan ti versikulo 12. Okay, sa ibasak dito eh. Okay. Iti may sa ang iwat, rumwar, ti panangidayaw, ken panangilunod, kakabsat. Dagito yung banbanag sa andamay paay, akasta panakaaramid da, ipuswak, aya, ti may sang ubog, iti may sang abot, ti danom anasamit, ken napait. Mabalin aya, kakabsat ko, ti higos, apatoo din ti ulibas, weno ti ubas, higos.
Di met mabalid tiap God apatauden ti danom anasamit. Nay. Agore ka. Naunod do jay ka Okay. sige di ba? Iti na kapsat. Ti sarsaritahin na to'y may nga ubbog kumanya. Wen. Ipuswa kaya di jay may nga ubbog. At nagbubun ka kuma. Wen. Di jay bubun mo, ada ka di pasit na, nga nasamit, ada pasit na nga naapgan. Saan na? May salat at raman napintas Wen. silang dalos mo di umpog. Iso di jay. Iso di ti sarsaritahin na dito. Okay. Ayatin nga papagayam. Kastamot di jay. Kastamot di jay ebanghelyo. Mhm. Di ba may kasabat ebanghelyo iti so amin nga lugar. Wen. Idi na kasabat ebanghelyo di Aramid Kapitulo 2, pinataod na ti iglesia. Wen. Ito ta, idi na kasaba ti ebanghelyo iti sabali nga lugar, pinataod na kadi. Iti isundot lang iso nga iglesia. Sumad lang, di na ba ako ni JD? Wen. Dapat. Na. Wen. Wen, dapat. Mhm. Apay, unang sipot ta, isubot lang nga iso nga ebanghelyo kas kasaba. Wen. Ket dapat nga isumot lang nga iso iti resulta. Wen. Peso. Ito ta, manghikwata ti sa bali pa nga pagpampanunutan. Mhm. Ejay Lucas Kapitulo 8 di versikulo 11. Okay, absat. Lucas 8. 11. Yeah. Ano to jay? Tamatan to jay. Lucas 8:15. 11. Okay, 11. Okay, kasi iti mabasa kapsat iti 11 iti 8 ti Lucas. Daytoy ngarod ti pangari ti bin-i isu ti sao ti Dios. Yeah. Ti bin-i iso ti sao ti Dios. Wen. No maibula dito nga bin-i, iti puso ti tao. Mhm. Sao ti Dios Kaya nasa mo may kasaba. Wen. Idi umuna nga siglo, pinataod na ti iglesia ni Apo tayong Jesucristo. Mhm. Alam dito nga bin-i, ipamudya Pilipinas si kasabam. Pataodan na kadi iti sabaling iglesia. Saan? Ipan mo, iti sabaling nga lugar, iti sabaling nga lugar, iti sabaling nga panahon, kasabam, ti subot lang isong iglesia, pataodan na kadi sa sabaling nga iglesia. Saan? Saan? Sulang iso. Ti problema. Sa bali mo ti bawal sa bali. Wen. Ikasaba, ti problema kami kap sa kaya, ti barhanda nga surutin, di diya pudno nga sao. Wen. Nuri parenta kita enta, ipkata pangarigan, di Aramid 2:38, Wen. idi sinaludsod dagiti adalan, wano dagiti nagdengeg iti ebanghelyo, ngayon kasaba ni Apostol Pedro. Noan niya ti aramidon da, tagayat na ti may salakan, dinamagdag na Apostol Pedro, noan at aramidon da, Wen. anya iti sungbat ni Apostol Pedro. Kahit nalawag di Jason bat ni Pedro, Eh. nakalawag, kahit mo ibasa kamsat. Mm. 2:38 iti aramid. Kahit ni Pedro, kinuna na kadakwada, agbabawi kayo ken mabaw ti saran ti tunggal may sakata kayo, itinagan ni Hesus Kristo, amay pa iti panakaikat iti basbaso niyo, kitawaten yun to ti parangkap ti Espiritu Santo. Babawi kayo. Babawi da, Wen. babauti saranda. Babawi saranda. Amay ipay ti panakaikat ti baso. Wen. Problema kadagito nga daw, de jay nga bin-i, saan nga iso iti kasabat ti kaaduan. Wena, kapsat, sunga De sa jay bali. nga bin-i, binaliwan da. Apay, una ta ko na da, haana mabalin nga mabauti saranda, ito may salakan, mamati ka laeng. Eh, di jay tatagad. Di siya de jay. Wen. Di no kumati iso amin, nga agmulmula iti sa uti Diyos. Wen. Kit surutin na kuma awan suruk, awan kurang na, di jay nga babasa, awan ko problema. Wen ko kapsat. Pataudon na kumati isubot lang iso nga iglesia. Kita enta. Imbasam tate, di kapitulo 15 iti libro ni Juan. Wen. Nga kunan ni Apiso, siyak ti pudno nga punti ubas na kayo Wen. dagiti santa. Wen. Iyarig tan iti mesa nga ubas. Mhm. Nagmula ka iti ubas, di mesa nga sanga, anya bunga na? Green. Ayan. Di mesa nga santa kanat bunga na. Violet na. Purple, wen, Wen. violet, wen. Di mesa nga bunga na, seedless. Di mesa nga sanga, at dabukal na. Nagbugal na. Nagapukay kat mutikas jayan nga, ubas. Ay tinakamsa. Kasto'y tinakapay, anti pa nagpamati kadigito nga laldaw. Kasto'y tinakapayan, tigi iglesia kadigito nga laldaw. Wen, nagpaiso. No, bigbigan tayo, DJ, ebanghelyo nga kasabata yung kitagapukan na po tayo sa Kristo, kit ikasabata yung kas tiyad nga nakasurat, iti baro nga tulag. Awan iti
awan ko matungpal na nudi, iti pan nakaibangon, iti subitla nga iso nga iglesia. Wen kabsat. Ito tagat problema. Ay tinakapsat. Ito iso mapantabanting kasabain bagata jet pa jay Santiago. Wen. Nagpuswak di jay obog, Mhm. di bangir na nasami, di bangir na nabuka. Napait. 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 Wen. Kita apay. Among tinaramid ngamin dagiti adu nga mamasiring. Mhm. Nya. Wen kabsat. Dati adu nga mamasiring. Naglabos ti silib da dagiti adu. Inkasabada ti ebanghelyo, ngem handa nga kayat nga may panagan ken Kristo. So de takay. Way. Amom di jay aramid 4:12 ibasa man kapsat nga ba. Okay. Orta dapat ti sumagmamano nga binutos ta. 4:12. Ah, Okay. Kitawan ti sabali pakisalakanan, uray siya sino. Tawan ti sabali nagan iti babayan ti langit. Anay ted kadagiti tao, apakabalinan tayo amay salakan. ay, yun na dagito. The sweetest name is the name of Jesus. Wen. So, Jesus. Nung may papanti iglesia, nagan ni Juan ti kayat da. De takay. Apay, nasamsamit ka di tinagan ni Juan nung may papanti iglesia, nung tinagan ni Jesus. Di jacket kapsat nga, di ba? So de yay. Nasamsamit ka di tinagan ti piyesta nga Pentecostes, nung tinagan ni Jesus. De takay. Nasamsamit ka di tinagan ti lugar nga Roma, nung tinagan ni Jesus. Makita mo. Kanya sa mitindaya. Kituna tayo isuti kaya danganagan. Nga nga kaya kanagan ni Kristo. Apay nga nagan ko man ni Kristo. Church of Christ o na Iglesia ni Kristo. Una ta, ni Kristo, ginatang natin, Iglesia, ay tinapatigadara na. Aramid 20:28. Natay ni Kristo, gapu iti Iglesia, Efeso Kapitulo 5, di versikulo 25. So, gaputa ti Iglesia, kahit ginatang ni Kristo, tinapatigadara na, di rumbang ko wala unay. Nga lain yung tinagan ni Kristo ay tinakapsat nga ipanagan ni Iglesia na which is the Church of Christ. Ti Iglesia nga mga dandanong kata kayo dito nga programa ay tinakapsat iti KNDI 1270 AM iti Honolulu, Hawaii. Alawin mapanti oras ta kapsay ado kumapay kapsay di ba? Kasi tuloy ito kapsat. May tuloy tayo dito yung topiko agyaman kami ay ito nga papagayam iting kayo panakiyan tabi kada kami iti sabali pa yung parang ti programa tayo ti isuro ti Biblia. Ti pagayam yung tinakan ti kapsat nga Elimar Dagio, kini kapsat Melvin Ventura, Brother Darius Savillo, manipo di ti Pilipinas. Bakasyon iti Hawaii. Magibati, naimbag, nga rabi iti tungkal may sa kada tayo. God bless.